Bonjour Henri-Claude. Rebonjour Christelle. Koman i lé ? Ben, lé la ou mèm. Kèl moi nou lé, Christelle ? Moi de novanm. Moi de novanm, moi dé mor. Isi La Rényon, l'an pasé, na aproshan 4700 pèrsone lé mor. É an parmi, nana plis bonom ke de madam. Nana, agard bien, nana plis de la moitié, an fèt, sé dé bonom. É sa, si zot i mor pli jenn, sé an fèt parske sé zot manièr viv. I boir, par égzanp, plis, i fé laksidan. Ékout sa, in, la moitié bann bonom i mor, la moitié, in, de bann bonom i mor, i mor avan 69 an. Pou bann madam, sé avan 80 an. An tou lé ka, moi de novanm, kosa nou fé ? Ben, nou sava dan le simetièr, nou mazine azot in ti pé plis ke dabitid. É nou sava aranz la tonb, nou sava plant dé, troi flèr. É kan ou rogard in simetièr bien fléri, mi di pa ou, la mor lé moin tris, mé an tou lé ka, lé bien gayar gard le bann flèr. Daniel Fontaine la parti fé in tour laba Saint-Gilles-les-Bains. Le simetièr Saint-Gilles lé bien, é sé zimaz osi. Ce jour-là, noré pa di lété Saint-Gilles. Lavé poin in grin solèy dan le sièl. É sirtou, kan ou té agard atèr, kan ou té i voi la boté lé tonb, koman sa lé fléri, ou noré plito mazine in simetièr lot koté La Rényon. Di mèrsi, la poin. Dimansh pasé, moin té isi, donk, moin la ni pèn tout la tonb mon fami. Dofé té i flanm. Dofé. Dofé i flanm Saint-Gilles, mé demoun i koné kèl flèr i fo planté atèr la dan le simetièr. Fo dé flèr ki dir, solid. Voilà. É lé flèr ki dir, ki lé solid, sé koi ? Sé roz, sa osi, sé in jenn frangipanié, pi dé rozié, voilà. Pi dé vèrdir konmsa, tout otour. Atèr la, la poin tro de shemin an béton, rant lé tonb ziska lé vèr, i fé pous trénas partou, sof devan la kroi Jubilé. Avant, c'était tous les tombes, on arrachait les gazons. Nous-mêmes, on faisait. Mais après, il a dit, il vaut mieux laisser par rapport aux touristes. Pétèt bien osi, parske i gard la fréshèr dan la tèr. An tou lé ka, avèk le gazon, i rosanm in vré partèr, in zoli zardin kréol, ousa ke la plant flèr konm larivé, é o bout di kont, in profésionèl, in lartis noré pa fé myé. Di moman ke lé vèr. Celui qui est enterré, mé li èm bien la vèrdir. Parske celui qui est là, li té fé, té zardinié. Ouais, li la travay lantrepriz, ben, sa vé dir ke li lé kontan, li voi son tonb lé fléri, lé zan, pa, la fami, la pa oublié. Dan le simetièr Saint-Gilles, pièr tonbal lé plito rar. La mod galé i briy, la pankor ariv tèr la. Mé parske, ben, té fé asi tout, té parske, ben, di, parske soi mèt béton, sa pa myé, ben, mèt in flèr méyèr, parske, ben, le, ben, zansèt pou fé de flèr, ben, sa lé myé, ben. Ya, sé pièr tonbal la, ben, li la, li gingn pa lodèr parfin, li gingn pa rien. Tandi ke kan lé konmsa la, li gingn bien inspir son lodèr parfin, avèk tout son bann flèr. Son paran, li ariv, li port bouké flèr kan li ariv la vèy la Tousin, tousa la. Mé konmsa, tousa bann flèr la, na parfin, li inspir tout, li inspir tout le bann parfin. Ah ouais. Ou konpran ? Ala nout péi, le mor La Rényon i réspir pi, mé i aral lodèr. Pétèt bien li san osi lodèr la mèr zis a koté. An tou lé ka, sak lé sir, sé ke pou lé vivan, tousa lé bien zoli. Franshman, an Frans, sé vré mosad, in. Ou voi rienk bann pièr tonbal konmsa, i fé pitié. Tandi sa, lé pa abandoné, lé fléri, lé zoli, lé, voilà. Moin, sé la gété, koi. Moin, zot lé, voilà. Lé pa in pièr tonbal. Mais c'est vrai, ça paraît triste, mais c'est aussi le côté un peu triste de l'hiver en France, hein. Les arbres ont perdu leurs feuilles, cette espèce de tristesse. C'est pas pareil, quoi. Ici, il y a des fleurs de partout, c'est un côté vachement plus sympa, quoi. Malgré le fait d'être dans un cimetière, quoi. Antretenir in tonb konmsa, sé konmsi lé antrinn plant flèr, aranz zardin. Lé pa oblizé, mé i fé plézir. Pli souvan, i pèy in moun pou antretenir. Je paye à l'année. Ouais. Lé shèr ? Non, pas trop. À peu près combien ? Un peu plus 100 euros. Selon lé simetièr, souvan défoi sé rant 50 é 150 éro lané. Mé sirtou, in kouzin, in frèr, in sèr, in tonton, in matant, lèr ke li pas simetièr dan lané, li aranz, li arash dé zèrb. Dé troi tonb, na la féray otour, é dé sèrtin va rogard sa konm in klotir métalik. Dot, plito konm in bèrso, ousa ke demoun la désot baro la vi dan le mové sans, astèr i dor. I dor èk in kouvèrt la vèrdir si zot. Sé zot ti paradi isi. Azot i dor profondéman, mé anou i rèv azot. Et c'est plus un cimetière, Henri-Claude, là, c'est un jardin. Ah oui, moin, mi di, ou na rézon, parske la mor, souvan, défoi, bin, i fé pèr, lé tris, mé kan ou voi in simetièr konmsa, bien fléri, é bin, ou rant pli fasilman dan in simetièr, koi, in. É moin, anvi dir osi, moin na linprésion ke kan ou plant in flèr, sé osi, kan ou plant, in, kan ou plant bien le flèr, sé in manièr pétèt osi dir, bin, la vi lé pli for ke la mor, koi. Joli, an tou ka. Mé koméla, na pi solman tonm èk flèr, èk la tèr, néna osi pièr tonbal. Ah oui, é néna de pli an pli, mamzèl. É moin anvi dir aou, kan ou rogard sa, bin, i rann pa parèy in simetièr fléri. Daniel Fontaine la parti fé in ti tour laba, simetièr La Possession. Se zour-la, La Possession té konm La Possession mèm. Solèy dan sièl té i flanm. Erèzman, parske sinonsa, dan simetièr, pièr tonbal gri klèr, maron klèr, noré été ankor pli blèm. Mé na demoun i yèm. C'est l'époque, hein. Il suffit de voir dans le cimetière de la Possession, où c'est un cimetière calibré, bien dans les rangs. Tout est bien dans le même rang, dans l'alignement. C'est un des beaux cimetières. Lé aligné pou d'bon, la poin in fantézi, in ti zizit an plis. Muriel èk Christine, sé dé sèr. Zordi, zot la ni nétoiy la tonm zot momon, in pièr tonbal. C'était le désir de notre maman. Et donc, nous avons suivi, comme disait ma sœur, de sa volonté, de la volonté qu'elle avait. Elle trouvait c'est plus joli et plus facile d'entretenir, je pense aussi. La facilité d'entretenir. Et puis, ben, c'est que elle aimait la simplicité, quoi. Kan in fami na in pièr tonbal, i fo ali prévoi ni in simetièr èk balié, léponz, shifon é savon. Fé ménaz konm la kaz. Moin la préfèr shoizi sa. Ou trouv pli zoli osi ? Oui, bin oui. Épi lé pli prop. Ke ou ariv, ou donn in kou dolo dsi, in kou d'savon, épi, bin, sé bon. Ouais. Mé par sa, i fo donn kèlkin pou okipé. Mé tandi ke la, lé zanfan i pé vnir. Lé pli fasil pou okipé, sétadir, parske in pièr tonbal, lé kanmèm pa doné, i komans 2500 éro. É pou antretenir in tonm fléri atèr la, sé aproshan 60 éro par an. Èk 2500 éro, i gingn pèy in moun kèk zané. Bin, i rosor konmsa mintnan. Tout va alé, de tout fason, in, sé pa, tout va vnir konmsa, in, sé pa, sa pa rès konmsa, in. Donk, ou pans ke sé in afèr la mod, oblizé suiv, koi ? Non, pa oblizé. Apré, si ou vé, si ou na le moiyin, ou suiv. Si ou na poin, ou va rès konmsa. Atèr la, pli k va alé, mwins nora tonm fléri. Dopi la agrandi simetièr an 2003, la plipar 280 nouvo tonm lé an granit. Konm de koi, galé péi déor i pous mèm si la poin la pli La Possession. La, la nou mèt 200 la. Fasilman, an kontraksion, la 200. Mèm dan lot parti simetièr, le vié, ti dousman, ti dousman, pièr tonbal i ranplas flèr. Ala pou inn. Zordi, na dé tonm pou aranzé konmsa, pou mèt galé dési. Konbien d'tan i pran pou fé in afèr konmsa ? In zourné pou fé le sok avèk le moniman dési. É apré, le tan i lès sèk, i rovien, i romèt la dal avèk la stèl, plis vaz, plis kroi. Antretan, i sava poz in not pièr tonbal in not koté. Sé in bon métié, travay i mank pa. Pi sé in zoli moniman, voilà. Ben, sa fé ke, ou koné, la vi i évolu mintnan, donk avan, mintnan sé pli tro lé par tèr, flèr é tout, et cetera. Mé moin, mon patron la di amoin konmsa la, lé zami, moin, li ofèr amoin konmsa. Mi jir, non, sérié. Oui, mé si ou lé dakor. Ben, si li ofèr amoin, mi pran, mé solman koman sa mi boi, mi koné pa, in. Mé solman, mi èmré bien, solman, in. Mi èmré bien, si mi mor, é la fami, olié sa kas la tèt pou moin, sa késtion pou sann, pou arozé, lafèr koman, wa. Omoin li poz in afèr koman, apré, tazantan, li vien bril in ti bouzi, li vien fé in ti prièr, é pou moin, la, sé, in, ma pa bezoin plis ke sa, in. Ah oui. Mé si La Rényon lavé rienk galé, pétèt nout péi noré pa été zoli konm li lé, pétèt bien osi, noré pa mèt ali anlèr laba l'UNESCO. É Henri-Claude, moin la antandi in dam ke la di, si li navé larzan, li noré mèt pièr tonbal. Mé lé pa tousèl pou dir sa. É moin, moin anvi dir, ben, nout ti tonm, nout ti tonm ousa ke na d'flèr, lé fléri, ben, i vé pa dir ke nou lé mizèr, sa i vé dir ke nou na d'gou osi, ke nou koné kosa lé zoli osi, ke nou koné osi kosa lé bon pou le klima nout péi. An fèt, na défoi, moin anvi dir, lé in ti pé konm avèk la lang, nou la fé in étid an 2008, é té i di, plis ou gingn larzan, plis, té i di, plis ou mont dan léshèl sosial, konm i di an fransé, in, é ben, moin ou koz out kréol, é parèy osi, plis ou mont dan léshèl sosial, moin ou manz out ri, out grin, out kari. Bin, moin anvi dir, bin, lé in ti pé parèy, lé antrin fé parèy avèk nout simtièr, é lé bien domaz. Mé donk, si nou ékout aou, i fo pi mèt pièr tonbal ditou, alor ? Moin la pa di aou sa, mamzèl. Mé lé in ti pé konm avèk la lang, zistoman, in. Si ou mèt zis inn, dé ti mo anglé dan nout fransé, par égzanp, koné, i di hashtag, koméla, i pouré dir dièz, mo dièz, mé i di hashtag. Bon, bin, lé konmsa, bin, lé konm in bon zépis. I relèv le gou. Mé si ou mèt in pé tro, bin, kosa i ariv, Christelle ? Bin, i gat la sos. Mé oui. Voilà. Mé ou koné kréol, Henri-Claude, avèk le tan, li va trouv in manièr mélanz in pé lé dé, konm i di. Li va pétèt customiz le pièr tonbal. Mi pans osi pétèt va ariv konmsa mèm. Moi de novanm, Henri-Claude, sé le moi le mor. É i prétan ke sèk néna le plis, atann, mi gingn, sèk néna le plis laksidan moto. Sé le moi la, le plis laksidan loto. Oui, bin, sé in ti pé sak nou antann, tout demoun otour i di konmsa, atansion, moi de novanm, sé le moi na plis de mor, na plis laksidan loto. Bin, moin, a partir gard shif la préfèktir, é kosa moin la vi. Bin, l'an pasé, na sink moun lé mor, moi de novanm, dan laksidan loto. Sink moun, konm moi d'oktob, konm moi de mé osi. Par kont, an janvié, lavé sis, moi de juiyé, lavé sèt, é lavé nèf an désanm. É pou le nonb laksidan, é bin, loto osi, bin, moin la, moi de novanm, sé pa le promié non pli. Sé le huitièm solman. É moi de novanm, isi La Rényon, sé in moi i fé pèr in pé demoun. Oui, i prétan osi, demoun i èm pa tro sortir. Bin, yèr oswar, mi parti fé in ti tour dan Sin-Dni, lé vré, poin tro d'moun, mé sé zis in lidé, in, mi gingn pa dir aou, moin, poin shif la dsi. É si demoun i sort pa tro, sé parske mové zam, i di mové zam i bat karé la nuit moi de novanm. Mi gingn pa dir aou si na vréman mové zam. An tou ka, moin, yèr oswar, moin la trouv rienk bon moun. Mi èspèr, an tou lé ka, ke moin la poin gro tèt. É, mé lé vré, na demoun la pèr, par égzanp, marsh sou sèrtin pié d'boi, i dépan osi de lèr. Daniel Fontaine, li lé la, li la pa pèr rien. Li marsh sou pié d'boi, li film le bann pié d'boi é ninport kèl pié d'boi. Agard sa, wawa. Konm di la romans, mé i di pa kèl èr, pars na demoun i pas pa sou se pié d'boi, ou sinonsa i agard bien lèr avan. Na dé jan i di boi tamarin, sou pié boi tamarin lé pa bon, sou boi benzoin lé pa bon, sou pié mang lé pa bon. I dépan lèr, néna moun i di, oh, 6 èr le soir, i pas pi dsou, a partir de minui, i pas pi dsou, midi, ou doi aparèt dsou. Pars sinonsa, lé riskab ou voi bébèt. Mé la pa tout demoun i voi sa. Sé plito demoun na gro tèt, dizon in pèrsone na poin la shans. Mé si ou lé sanm in moun na gro tèt, na in téknik pou voir bébèt aou osi. Oui, oui, tenir ton doi konm la. É de démas ansanm osi, ouais. Ah. É i prétan, sé dan moi de novanm i voi pli souvan bébèt. Ah, moin, ma pé bien sir, moin. Mi rès pa pié ba, moin. Nou, in konsèy. É ariv 6 èr, ma fini rant mon kaz, moin. In konsèy. Mi sort pi ditou moi de novanm. Mèm sa pi dansé, mi sort pi ditou avan 6 èr. Fo mi fini mon kaz. Si 6 èr ma pankor ariv mon kaz, mi atann ankor in ti bout. Ah, in i amenn amoin an désandan. Mé moin mèm, sort déor, mi sort pi. I sré bien domaz ali pèrd son rir. Bébèt dan pié tamarin, Marlène i kroi pa sa ditou, ditou, ditou. Èl lavé in gro pié dan sa kour, èl la zamé vi rien. Èl la zamé vi sa kaz, mé la fine antann shoz lot koté. Lé pa vré sa, tousa lé pa vré, in. Vin dé kaf laba. Laba, lavé in gro pié tamarin. Moin la antandi, moin lé pa sir, in. Mé la di ke kèlkin, li, kan li té la dsou, in èr, li té dor la dsou. La, na in trik la frap ali. Alor, donk, li lé andikapé. Ki protèz. Raymond Lucas, i koné a shèf dir tout pié d'boi, tout plant La Rényon. Pou li, in pié d'boi, i sogn. Dan son jenn tan, li la antandi zistoir bébèt dan pié tamarin é li la tash moiyin konprann koué ki spas kan in moun i kraz in somèy sou se pié d'boi la. Quand le soleil est très, très fort sur les feuilles de tamarin, c'est-à-dire à 10h30, 11h, midi, 1h, le soleil est au zénith, surtout dans l'ouest, i donn paké, eh bien, ces feuilles-là, i dégaz un gaz hallucinogène. Et dans le jargon, on va dire un gaz hallucinogène négatif. C'est-à-dire, i plonz le boug dans un état, d'abord dans un sommeil profond et dans un état un peu dépressif dans son sommeil. É dan se léta la, li fé mové rèv a tour d'bra, li voi bébèt an kantité. An plis ke sa, kan li lèv, la pi rien dan son sak. Le chien, il peut aboyer, ou il peut battre la caisse, ou peut faire des ordres, boug la i lèv pa. Eh ben, sé la té i profit pou alé fouy, oir koué néna dan son bèrtèl, si té rès ankor in ti pé manzé, Si navé in boutèy siro ke li la amené pou li boir, é banna té trap sa, té avèk. Sat-la té bébèt dé zanm, dé bra, dé zié, konm tout demoun. Laba Sin-Pièr, Jean-Luc Rivière i abit anfas in bèl pié tamarin. Ouais, jusqu'à présent, on n'a jamais vu bébête, nous, ici, hein. Non, depuis 42 ans, on est là, la famille est là, les enfants ont grandi ici. Donc, il fait que nous-mêmes, on n'a jamais vu rien, non. É tansion, pangar, in zour i vien koup se pié d'boi. Ça, c'est sûr qu'on va interdire. Jean-Luc Rivière i viv lin paradi. I sré drol ziska li voi mové zam atèr la. Non, i sré drol, koi i vé dir, Henri-Claude ? Mé i sré drol, le mo drol, i resanm pa, koman ou pran nout lang, in pé di in fo zami, la, défoi, hein. Bin, le mo drol, la, i vé dir plito, lé bizar, surprenan, i étone. I étone. Konmsa, koi. Bon, sak nou retien, sé ke gingn pa somèy, fo pa nou gingn somèy su in pié tamarin. Non. Mé ou pé manzé, par kont, lé gous. An se moman, sé la sézon. É nana, ou la vi koman lé pié d'boi lé sharzé, hein. Voilà. É bin, nou va manzé. Aport pou nou proshin kou. Va éséyé. Nou la vi Raymond Lucas dan le reportaz, Henri-Claude, astèr li donn anou la tizane. É la tizane zordi, i apèl mazanbron. Lé si tèlman éfikas, lé si tèlman bon, la fayi disparèt parske té arash le pié é apré té anvoy sa laba l'Europe. Erèzman, la retrouvé par koté de Bra, dan l'Ouest. Sa lé amèr, amèr konm le fièl, mé lé bon pou la santé. Daniel Fontaine la parti anrozistr le kozé Raymond Lucas. I pran sa pou nétoiy le san, pou évité bourbouy, gratèl, le klou, fironk, tousa. Donk, té nétoiy nout san, nou té pé mié afronté la périod de livèr. Mé pa rienk sa, hein. In zour, mi rapèl, mon papa navé in ti kamion, é li la bat dan le fon. Ti kamion la, la koins ali kont in koupé d'tèr. Kan li ariv la kaz, promié shoz li la demandé, ousa i lé mazanbron la, la poud mazanbron, bann morso mazanbron. Parske moin la bezoin morso, vitman, avan ke mé kot, tousa, i blei. Ébin, li la pri son ti mazanbron, avèk in ti vèr rom, li la kal sa, é li la pa u de blé, li la pa u d'hématom, li la pa u rien. La ankor, le mazanbron, sèrtènman avèk léfé du ti rom, de lalkol, la pèrmi o prinsip aktif ke lé dedan, ke mi koné pa dayèr, mé mi koné nou té sèrv ali, d'alé dirèkteman dan le san, anpèsh le san koagilé, anpèsh lé hématom. Voilà, épi mazanbron té ansèrv osi pou dé zot shoz. Ou rapèl, mi koné pa si ou la koni sa, an fèt, té i mèt dési le doi ti marmay pou ke ti marmay té arèt tèt zot doi. Épi té i mèt osi dési le tété lé momon pou ke le ti baba té arèt tété osi. Voilà. Ébin, mi té koné pa. É si zot i vé pié mazanbron, apèl l'APN, l'Association Amis des Plantes de la Nature. Zot va trouv niméro sur Internet. Lé fini pou zordi, Henri-Claude ? La fini. Nou artrouv la semèn proshèn. Na éséyé. À la semaine prochaine. Voilà.